Tuzaan zongah vancung pennak thawngṭha kan i hrawm ṭhan lai i Baibal nih Pathian bia nih Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu vancung pennak kha nan kawl lai ti si. Vancung pennak hi tangka nan kawl bantukin kawl hau. Tangka kawl ah a caan nan pek, nan thinlung nan pek, nan tha a ba. Taksa thinlung thlarau damnak ca dingah atu ah kan sayapa nih ti bantukin tangka tampi a nei nain a thinlung a zaw i a thlarau zaw i innchungkhar kar ah fasual a nei maw? Inn ṭha motor ṭha tangah um ko nain zawtnak a neimi nih nuam kho lai lo. Cucaah vancung pennak tuzan ah kan kawl ṭhan lai i tuzan cawnpiaknak cu a har ngaingaimi keimah zong nih ka mitthli he ka kawl i caan tampi ka sungh i ka lung a fak tuk nain ka kawl chih cuahmah, ka chim cuahmah, ka sung cuahmah. Asinain atu ahcun zakhat ah 90 80 ka phak bak. Min tawi lai tawi lawng te Lai holh in pate thin tawi American ram ah nu nih rian nan ṭuan tuk, pa rian nan ṭuan tuk. Thin tawi le thin tawi tong mi ku vuai ti lo. Hi can te zong ah i ngaithiam kho ti lo mi kan tam tuk. Bawipa Jesuh nih le i ngaithiam u ti si fawn. Ngaihthiam nun a nei lomi, toidor nun a nei lomi, Bawipa nawl ngai lomi, a nawl ngai lomi, Pathian hmai ah ai toidor lomi thinlung a thiang lo tukmi pawl, mi piangthar mi chia tuk pawl kha khamhnak nan co zongah nan thi tikah vancung ah cun nan kai ko lai nain nan nun chungah Pathian pennak chungah nan lut kho lai lo. Mah hi thawngṭha hi Laimi vialte nih kan pemh lo ahcun si kho lo. Mi piangthar vialte kan thin a tawi tuk. Mino hna rianṭuannak ngaihthiamnak um maw? Nu nu le va karlak ah ngaihthiamnak um maw? Upa hna rianṭuannak ngaihthiamnak um maw? Kan rianṭuannak ngaihthiamnak um maw? Nan dam maw? In ti hna ning law dam nan ti ko lai. Mi huat nan nei maw? Ngaihthiam khawh lomi nan nei maw? Nan nei sual ahcun nan dam lo. Ka piangthar tiah kan i ti dih cio nain Jesuh nih a kan cawnpiakmi ngaihthiam nun hi Laimi nih kan nei kho lo hi. Keimah rim cu a ngeih ka ngei kho lo. Thiang Thlarau nih a ka hman i a ka chim bantuk khan ka thlacamnak in Pathian nih mi zaw a damter le ka cawnpiaknak in Pathian nih mi a thlen tiang hi mi ngaihthiam he kai hlat tuk. Cu ruangah cun vancung pennak ka rak lut lo. Vancung pennak timi le khamhnak na cawh lai lo ti kha tluk fak in an thih piak. Hi tluk fak in nan sualnak vialte Adam cithlah nan sinak vialte kan ngaihthiamnak nan thazaang zong ai tel lo, nan thluak zong ai tel lo. Nan tel lo in Jesuh nih vailamtah cung a lim cangmi kha na zumhnak thawngin free gift na co. Zungzal nunnak na ngei. Hi tluk fak in kan ngaihthiam hna. Ziah nan nih hi minung pakhat man ngaihthiam nan i tim lo. Tuak hmanh kan piantharnak a cheu cu kum 20, a cheu cu kum 15, a cheu cu kum 10. Thei ṭha a tlai bal lomi. Zero na kan si hnga. Bawipa nih a ka chimmi cu kum thum chung kai thihpi mi kum thum kum kum sawm kum thum chung kai thihpi mi an pem lo ca si ti cu. 22 nak ah cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kan chim i na min in khuaruahhar thil tampi kan tuah hna i tiah an ti lai ti. Sihmanhsehlaw annih cu kaan hngal bal hna, nannih cu kaan hngal bal hna lo kaan ti hna lai ti. Khuachia ṭhawl khawhnak power an nei hi aw. Khuaruahhar thil tuah khawhnak an nei hi aw. Pathian min lawng tein thawngṭha an chim zero dah kaan hngal bal hna lo kan ti hna lai ti khamhnak kong si lo. Atu chan i mi piangthar mi chia pawl, mi thintawi pawl, mi huat nun nei peng pawl, keimah ai timi pawl, khuachia ṭhawl khawhnak an ei ṭungmi Pathian min a chim mi, mi zudam khawhnak nei ṭungmi, khuaruahhar thil a tuah kho ṭungmi, ai phorhlawmi, mi zeirel lomi, pastor an si ah, evangelist kan si ah, mi piangthar nangmah le keimah kan si ah pennak chungah cun thluak in lunga lo tangka in nga lo cawnnak ai sain lo. Na inn le na upi na hmang kho lai lo. Na thluak na hmang kho lai lo. Toi Bawipa nawl a ngaimi, ai toidormi, a nun a thianghlimmi, a chambaunak ai thei pengmi, mi chambaunak a hmu pengmi si loin mah chambaunak ai hmumi an lut lai. Vancung pennak thawngṭha hi tuan tein a kan cawnpiaktu rak um hna selaw mi piangthar kan mah pumpak kan dam lai i innchungkhur khar dam lai Khrihfabu dam lai atu cu biaknak kal peng ṭung keimah tinak i khah mi zei nak i khah khitia te kan kong ah kan cei thi ngam keimah hrim zong rak si cu vancung pennak ka pem hlan ah keimah bantuk hi kan nan tampi lai tiah ka ruah. Meeting tuahnak ah ka palh lo ahcun thi ti thih ngammi mu i ngaihthiam kha rak si. Cucaah tuzan i vancung pennak thawngṭha kan i ruah dingmi hi midang sualnak palhnak kha na ngaihthiam hna ahcun Pathian nih minung hi palhnak neimi lawngte kan si caah keimah zong ka tling lo. Laimi evangelist vialte palhnak kan nei dih. Pastor vialte an nei dih. Mi piangthar kan nei dih. Palhnak na tuah ve tikah Bawipa nih an ngaihthiam ve ding ahcun na minung hawi palhnak sualnak kha na ngaihthiam ve ahcun vancung ummi na pa nih an, ka pa nih an ngaihthiam ve hna lai ti si. Kan Bible cu a fim tuk. Suinak in a ṭha deuh, ngunnak in a ṭha deuh. Lungvar man sungnak in a ṭha deuh. Zeiruangah? Vancung kainak ding a kan cawnpiaktu, thluachuah vialte kan cawnpiaktu. Cu ruangah zei kan ti kha? Bawipa phung cu a ṭhat a tling a ti. Salm fung le kuarelnak pasarih ah Bawipa phung zeidah a si Bible? A ṭhat a tling a bau a ti lo. Nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk a tlak. Fimnak a baumi fimnak petu a si ti. Thluak man a thiam lo tukmi, thinlung man a thiam lo tukmi, ngaihthiam nun a nei lomi, ai toidor lomi, vancung kong a thei lomi, hell kong thei lomi, ai tial dih ee ti scientist nih an theih khawh lomi a tial dih ti. Fimnak a baumi fimnak petu a si. Cu Bible carel lo kan um lai maw? A zan khatnak zei kan ti kha Bible carel hram kan thok cang lai kan ti kan rel maw? Na rel lo ahcun zeitluk man kan chimmi ṭha si law na co bal lai lo. Mi ngaihthiam nun a ṭha ti ṭung i kan cawn ṭung i mi ngaithiam a ṭhat khawh ning ti ṭung pakhat man mi ngaihthiam ai tim lomi keimah hrim ka rak si hlan lio ah. Bible carel a ṭha ti tuk theih ṭung a rel ṭung lomi zei thluachuah kan co hnga? Cucaah kei ka cawnpiaknak hi Bawipa zaangfahnak thawngin kan theihmi tuah taktak. Zei kan ti kha nanmah le nanmah hleng hlah u. A bia kan theih ka za a za ti hlah u. A bia cu zeiti a tuah tun tuah u ti cu. Zei kan ti kha a cawn ah kan za tuk cang, a chim ah kan za tuk, a ngeih hmanh kan thiam tuk. Zeidah kan bau? A tuah hme te. Tuah mah nih tuah ve ding, i zuam ve ding, cam ve ding, rel ve ding, ul ve ding, ngaihthiam ve ding, toidor ve ding, kawl ding vialte ṭhutbun kan co kho lai lo. Tuaktan a hau, tuaktan a hau. Bawipa phung cu a hmaanmi an si. A phunglam a zulmi cu a lung aa lawm ti. Bawipa phung a hmaan tukmi, a tling tukmi, a zulmi cu ti. Bible nih a chuahpimi lawmhnak, Khrih chung a chuakmi lawmhnak. A nawlbia cu dinnak lei ah a tlingmi a si. An si i ti. Hngalhthiamnak lungthin pe khotu a si ee. Hngalhthiamnak lungthin a pe khotu a si. Mah hi zei ruang dah ka rel ti si ahcun kei hi thawngṭha chim thiammi ka si lo caah Bible tawite ka chim tawite ka sermon Bible tawite ka chim tawite ka sermon hawi bantukin midang nal ka si lo caah cu ruangah Bible kha Pathian nih a dihlak tein thaw a chuah hnawhmi a si ti palhnak cawnpiaknak ca le kan i palhmi remnak ca le minung ding te kan nunnak ca ding a ṭhami si ti Timote pahnih kuat hnihnak a ngan pathum me le ruk ah Tuzan kan chim dingmi zong hi Bible leng ta kan chim lai lo, Bible chung mi kan chim lai. Cucaah zeidang vialte nak Pathian pennak kawl u law ti. Kan kawl lai, tuzan ah kan kawl ṭi hna lai. Nizan ah khan Mi tampi nih a ruah kan i palh sual lai tiah kan hmuh ning a kauh deuh i kan thlarau nun a kauhnak dingah nun kan thiamnak ca dingah kanmah ti ding theng lawng si loin Pathian pennak cu kauhter hau pom kau a hau lungthin on a hau timi kha kan chim. Kha khan pakhat te van nolh ka duhmi cu Korin kuat khat a ngan 13 a hme pariat ahcun dawtnak cu dongh a thiam lo te. Profet biachimnak cu um hmanhsehlaw cucu a dih lai. Holh theih lo cu a um maw cucu a dong lai. Hngalhthiamnak a ngeimi zong a dih lai tiah a ti. Hihi a dih lai timi kha a dih cang a um ti lo ti bantukin an kan kalpi sual tikah zeitik ah a dih lai caan dong tikah hmete hi ka zawn te mi tampi nih mu cun nal prophet tin han um cun America ram rim a tlau mi hi thlarau thur nih a hruai mi hna tam tuk. Bible he na kal ning ai ke lo cun ka palh tik na ti hau cu aw. Kha zong kha ruah thiam hau cu cun an dih rih lo lai ti si. A dih lai ti. Zeitik a dih lai? Caan dong ting me ti dih ve lai. Mah ka te kha ni zan ah mah Bible ca ka rel kai thiam lo ca inn ka lawi hnu ah na rel lo tiah Thiang Thlarau nih a ka chimh ca ka rel ta mi si tu hi. Hotel i ka um ah khin aw ka um sawh maw? No! Nan Khrihfabu ca thi ding in thla kan campiak hna. Mino pawl ca thla kan campiak hna, nan pastor ca thla kan nan zate ca thla kan campiak hna. Jesuh min thluachuah kan pek hna. Ka thu sawsawh lo ka khin. David siangpahrang hi Bawipa nih ngaihthiam nun nei seh ti duh le ngaihthiam ding a pek. Bawipa fale hna, Bawipa mi ngaihthiam hi na kan cawnpiak, nangmah zong nih na kan ngaihthiam dih. Sihmanhsehlaw ngaihthiam nun ka nei lo caah ngaihthiam nun timi cu a chim a olte, a ngeih olte, practical in a har tuk. Tuak man pasal ṭha ṭhan in nan nupi le nan ngaithiam kho hna lo cu. Nan vale nan ngaithiam kho hna lo cu zei ka ti kha. Va kha zeitik ah dah ngaihthiam a hau? A palh lio cim caan ah hmete. Na nupi zeitik dah ngaihthiam a hau? A palh lio cim caan ah. Nan pastor zong sia a ho cio paoh kha na pawng na hawikom kha zeitik ah dah ngaihthiam an hau? An palh lo lio cun ngaihthiam ding um lo. An palh lio kha nan i ngaithiam lai ti su. Tuak hmanh. Hika hin nan cha chairman maw pastor maw ngaihthiam nun an nei rih lo piangthar tiang lawng thangthat nun nei tiang lawng an si sual ahcun ngaihthiam dingah secretary pa hna kha ning lo le cang lo bia chim cang lai. Nangmah pa hi cha chairman hi or pastor pa hi na duh na na kan hruai cu kha bang a van ti fawi te. Kha tikah khan Bawipa nih thluachuah lian tuk pek a ka tim cang hi. Hihi camin puaipi ka awn ahcun ngaihthiam nun a neimi hna thluachuah ka co cang lai ti kha kan philh tawn i keimah hrim i ka rak thei lo cu hlan ahcun cawnpiak tu um lo caah. Atu cu ngaihthiam ding a lian deuhdeuh thluachuah a lian deuhdeuh ti kha ka pemh cang cu. Mah kha na ngaihthiam hna lo khawh lo peng a si ahcun tanghra awng lo lomi nih tanglei kan kai khawh a si maw? A si lo. Na awn hlan lo kha na phi peng lai i a sungmi hna covo lawng na co peng la. Ngaihthiam nun a neimi hna thluachuah lianpi kha nang na ta si kho ti la lo. Bible ho ṭha tein na tuak lo le dawh si cu. Na rel sawsawh takan si lo. Ngaihthiam nun Bawipa na hal tikah na thinlung chung ngaihthiam nun nei ding ṭhup an pe lai lo. Ngaihthiam dim an pek hmasat hau cu a ra lai cu. Na pommi na nupi a hman ahcun i lawm. Na va hman ahcun i lawm. Mi a hman ahcun na celh la lo cu tasa cuai cu na ngam hoi la cu. Kan piangthar kan ti ṭung cu. David siangpahrang cu siangpahrang Samuel pahnihnak a ngan 16 a hme pakuan kan zoh tikah Absalom kha David siangpahrang pa i a fapa upa lei i pathumnak si. Mi pom ṭha mi dawh a sam hmanh kha zeidah thla thum ah voi khat mai me kum khat voi mai me Israel tlangval ah amah tluk i ai dawh mi an um lo ti. Cu pa nih cun David cu a tuahsermi a chiat tuk caah a fapa nih thah ding in a dawi peng i siangpahrang sinak cuh a timh. Mah lio ah cun Absalom David siangpahrang a fapa Absalom nih a, a ralkap pa nih hin Simai nih hin a langtlang in nangmah Saul in chungkhur khar thisen chuahtu pa David Saul in chungkhur khar thisen na chuah man cu na lu cungah kir dih lai. Mi ṭhalo pa bia phunphun a hauh ciammam. Biafak fak in a hauh. Cu tikah David i a ralkap pa Abisai nih hin David nih ral do ah ai bochan taktakmi a bodyguard pa nih hin Hi uico thi cia nih hin ka, ka siangpahrang a rak hauh lengmang e. Ka va kal lai a ngawng ka lek lai ti cu. David nih zeiti nangmah le na pa in chungkur kar zeidah nih thlak dai tein um. Keimah man ka hawl ṭung lo. Pathian nih simai khi keimah chiatsertu ding ah va fial a fial lai i dawkaw si lai cu. Nang le kei si si law a ka tuah to ning le a ka hauh ning a fak tuk va kal a hong va lek di foi ti cu. Ani cu si lo. Pathian nih dawkaw a fial lai si lai. David siangpahrang nih ngaihthiam nun a neih khawhnak ding ngaihthiam ding lian tuk a pek. Amah nih a ngaihthiam ko nain a bodyguard pa Abisai nih cun a hngawng ka va lek lai ti cu. Cu tikah dai tein um. Pathian nih a fial i si lai. Ka fapa ka chungchuak man nih keimah thah ding a kawl ahcun hi Benjamin miphun nih hin zeitluk in dah an ka kawl chinchin lai. Zeitihmanh in ti hlah u, chiat cu ka serh ko seh, zeicahtiah Bawipa nih pei a fial i a si lai tiah a ti. Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak hnga i nihin hi chiat a ka serhmi ruangah hin ṭhatnak in a hei ka lehrulh ko hnga dah kaw tiah a ti. Phundang in ka chim si ahcun hiti chiat a ka serhmi vialte hi kei nih ka ngaihthiam lai i Pathian salpa nih thluachuah vialte ka hmuh dih lai. Phundang chim si ahcun hi a kaa chung chuakmi vialte amah cungah kir dih ṭhan lai ti khi si cu. Bible cacang ka van i cinken lo. Siangpahrang ah Solomon zong nih khan Simai nangmah nih ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte na lucung nangmah nih na hngalh dih ti. Cu na ṭhatlonak vialte cu Pathian nih nangmah sinah a kirter ṭhan dih lai ti cu. Zohhmanh law, thil ṭhalo na tuahmi vialte na cungah a kir dih ṭhan lai i thil ṭha na tuahmi vialte na cungah a kir dih ṭhan lai. Na thei maw? Mi lung na fahter a vuaivuan ding um lo na sinah kir ṭhan lai. Mi na lawmhter na cungah thluachuah kir ko lai. Vei mu, nan an kan ṭhuat an kan din tikah kan thang an kan chiat tikah kan tei cikcek hna an ti i holh lo te kan um i thla kan cam i Bawipa kan chimh tikah khin kan ngaihthiamnak cun an cah ṭihnung tuk. Kan leh hna cun an van ṭha. An dantatnak a hmi lai. Let lo te kan um ahcun Bawipa nih cein ṭhuat hna lai. A ka dohtu pawl an rawk ning fak tuk. Zeiruangah dawtnak hriamnam, ngaihthiamnak hriamnam cu hohmanh in tei kho bak. An cungah sualnak nei silo phun dang, sualnak nei lo bakmi ceilak an kan thlak tik kan ngaihthiamnak tikah lamdang in vantawng in Bawipa kan cawisan cu. Kan tei hna an tiah kan Bawipa kan rak tei diam cang hna cu. Dai te mitthli he kan in piak hna khin Pathian ah kan rak tei tuk cang hna cu. Nan Khrihfabu ngaihthiamnak um maw? Nu le va karlak ngaihthiamnak um maw? Nanmah aan hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. A si, thluachuahnak kha halpiak hna u. Chiatserhnak si loin pakhat le pakhat nan zawn i ruat dih u. Pum lungpuam in um hlah u. Rian hme tete ṭuan duhnak lungthin ngei u. Ka fim tiah vaa ruat hlah u. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in lehrul hna hlah u. Mi vialte nih a ṭha tiah an ruahmi kha tuah i zuam u. Mi vialte he i rem awk kha nan i zuam khawh chungin i zuam u ti. Roma ngan 12 a mi 14 ah hika zawn te van chim ta ka duhmi cu senthang le senthang lawng nan i daw lai ti maw a ti lo. Thlualam le thlualam lawng a ti lo. Aivel aivel lawng ti lo. Mi vialte i rem ding kha ti. Nai zuam lai ti. Pathian pennak kan kawlnak in i zuam haumi um. Tuaktan a haumi um. Tuar a haumi um. Caan pek a haumi um lai. Inn a haumi um lai. Rianṭuannak ah zum lotu supervisor pawl nih maw, team leader nih maw, an in nek tik zongah khin Bawipa sinah thla cam piak ko hna ti na thinlung ah hin Kawl ralkap pawl lawng khi tuaktan hlah. Kawl ralkap a ngaithiam kho tu ding Laimi kan um lo. An ka nan chim ko lai, an ngaithiam lai lo, ngam hna ko lai lo. Keimah vancung pennak ka pem nain Kawl ralkap ka ngaithiam kho hna lo. Khi ka na tuak dingmi khi ka lawnglawng ka cuan hlah. Na rian ṭuan ti Khrihfa upa pawl hawi man a ngaithiam kho lomi nih maw? Mah nupi le man ca man a zohchun awk tlak te im kho rih lo mi pa nih cun ngaihthiamnak kong i fawi tuk in chim ding si lo. Zum lo tu hna sin na rian ṭuannak ah family ah Khrihfabu ah na pawngkam zum lo tu in an umnak i a bimi te ngaihthiamnak kong kha tuaktan rih khika khi tuaktan rih hlah. Meithal in kan ka lai na thi lai timi kong a ngaithiam kho ding kha kan lai pa in kutdong panga nih tlum na maw? Kha cu chia rih ko. Khi ka sar don hmun ka sar man duhmi si lo. A bimi te in chungkhur kar ah rianṭuannak ah zum lotu sinah an in hrem hna an in nehsawh hna tik zongah khan an sertu Pathian le amah zong a sertu Pathian ka chim ko ti si. A ca thla cam piak ti si cu. Khata khan kan tuak lai. Tha kan timi namte kan sawmi kha khikhi philh tuaktan rih hlah. A naimi te khan tuak hmasa. Mi nih nan cungah ṭhat lonak an tuahmi kha va ngaithiam ko hna u ti. Keimah nih ka timi si lo Cathiang nih kan timi si. Cathiang nih a ṭialmi kei nih ka nolhmi si. Kan miphun ningpi cungah hin dinfelnak mangṭam a tlung. Tutan ah kan chim man te hnga maw? Thiang Thlarau pekmi dinnak, vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak si ti. Chim khawh kai zuam te lai, caan a caan ka zoh te lai. Miphun a len ngantertu cu dinnak. Bible nih a kan ti. Miding mi hna ram cu thial khawh si ti lo te. Techin fapar thluachuah tiang te. Piangthar mi hna hram a ti lo. Mi a piangthar i a ding mi te. Mi piangthar kan din lo ning. Keimah kan i ti ning kan lung a lenh khawh ning. Mi ngaihthiam nun kan neih lo khawh ning kan lung a puam ning mu. Mi sualnak lo hmu ma sualnak ai hmu bak lo mi. Keimah hrim i ka rak si hlan ahcun. Atu cu ai pal cuahmah mi ka hmuh hna tikah aw ka rak i pal lio kha ka ti ve. Biakinn phak a duh lo bak mi zu din hmang mi zong ah zu ding mi ka rak si caah ka mawh sual ka phaw ngam hna lo. Zeiruangah keimah ka rak si bal cu. Phulam mang hlah u ti. An hremtu hna le an sertu Mirang le Spain pawl zong sia zei bantuk minung zong kha an hremtu hna kha nangmah nih lehrul rih hlah. Thla tu campiak ko hna. Vancung in Bawipa nih an hmuh dih hna ti si cu. Phulam mang hlah u, ka u le ka nau hna, Pathian thinhunnak tu nih cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phulam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrul hna lai, tiah Bawipa nih a ti kha ti. Na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal ahcun ti va pe, cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chawnh bantuk a si lai ti. An rem lo tu pa su vaiza pa ka thla va cam piak lo Jesuh min thluachuahnak va pe ko ti si. Ming State ka rak um lio ah khin America na Laimi kan rak tlawm te minung thongkhat hmanh kan rak tling hnga ma thongkhat hrawng kan si lai. Sushi ka rak tuah le Mirang nu pakhat nih hin a aw a nem taktak a chungin a ṭha bak lo miphun thleidannak hngawng sen khi si cu a mak taktak mi. Mirang hngawng sen pawl timi nan thei maw? Miphun dang a rem bak lomi pawl kanmah Mirang bak lawng ai timi pawl kha nan thei nak lo maw? Khakha rak si cu. Ai nem te dam nan ka sualnak vialte tlaih dih phuan dih a ka duh nu. Oi khat cu ka su si hlon a timh. Raw sticker kha ka benh lo ca label ah khan raw timi kha a um ko i mah kha kai rih nih a benh ding a senmi kha khi ko hrawng si. A ruang cu i dawh seh mi nih hmuh fawi seh tiah khan benhmi si. Sahring simi kha. Ka benh lo tikah ka su si zakhat man hrawng hlonh timh cu. Rak hon rih hlah ka ra lai ka ti. Phone bak van ka chawnh cu delivery kal lio ah. Kei nih ka timi cu nichiar te face to face in ai chawn pengmi kan si. Rian ṭuanṭi kan si. Na pal ahcun na ka ngaihthiam i ka pal ahcun na ka ngaihthiam ve ding kan si. Rian ai bawm ding kan si lo maw ka ti tikah law nih a kan uk a ka ti bak. Law tangah kan um ti ka thei. Nangmah zong na sualnak kan kawl ahcun a tam tuk ve lai. Na hlot kho lo ka ti bak. Cucu khamhnak ka co cang Pathian biathli ka rak thei cang nain ngaihthiamnak he kai hlat tuk. Cu ahcun bia el deuh sila ai si ka rian zong chuh sual fawi ca khan zeidah ka tuah? Bawipa, hi zum lo tu ka sualnak a ka kawl peng tu cungah hin zaangfahnak van ngeih ko. Ka cungah dawtnak a neih khawhnak ah Thiang Thlarau rian ṭuan ko thla ka campiak. Thla ka campiak tikah A rau lo. Sizung ah va kal le a ngawng hi tlawmpal te something ah ki tlawmpal kha zeitin dah um rua. A ngawng an remnak ah doctor te nih a ngawng an hrawh sual i cuka cun kum hnih ka um le kum hnih chung a chuak ti lo. Zeitin dah a um ka ti te a ngawng an remnak ai rawk thai an ti cu. I cei se ka ti bia si lo. Thiang Thlarau hruaimi hna mi piangthar taktak a kan dohtu khi Bawipa an doh si. Na thei maw nizan Bible ca ka relmi kha? Saul kha Damascus khua pawng ah meiceu nih a van kah tikah a tlu ai teng e ti. Saul nih Bawipa hodah na si ti tikah na hremmi Jesuh. Saul nih hin Pathian a hrem bal maw a hrem bal lo zeidah hrem Khrihfa hrem hna cu. Khrihfa kan hremtu Bawipa hrem si. An luat lai lo. Na tu bang na zun lai ti kha. Cucaah hi hriamnam hman na thiam ahcun mu Bawipa ai phuang peng ko lai. Keimah cawnpiaknak a si lo. Rom a ngan hlei nih a me hlei in pakul kar kan zoh tikah ai ṭialmi si. Keimah cawnpiaknak si lo. Bible nih a kan cawnpiakmi kei nih ka van nolhmi tu si deuh. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei u ti. Thuhmi rothil tiah ka chim tawn ah mah zong ka chim tawn cu. Mi ngaihthiam cu a fawi lo, asinain khika phen te ah khin ai thupmi thluachuah a lian tukmi um ee. Toidornak phen ah. Keimah chambau a si tinak phen ah. Mitthli he mi ngaihthiamnak phen ah khin mi tampi nih hmuh khawh lomi ai thup ee ti. Atu nai siapa na relmi Bible cang kha zeitik zan dah ka chim ṭhan te lai. Chim te lai. Na thinhunnak sila na thinhun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i aan luhpitu siter hlah. Cun na thinhunnak cu ni tlakter hlah a ti. Efesa ngan pali hme 26 ah kan nu le hna le kan pa le hna nan pa cung a thin na thinhan mi daw a zarh zarh na rauh caw. Na va cung na thin man mi daw nikhat a han zat tuk ding a simi khi dong lo han nai tim cu. Na thinhannak kha na thluachuahpinak ca dingah muisam ah aw-aan ah langhter pengmi si loin thup hlonh hlawt i zuam. Na thinhannak kha chun nitlak hanter hlah. Bible nih a kan cawnpiakmi si keimah cawnpiaknak si lo. Efesa ngan pali hme 26 ah vancung pennak kawl hi a fawi maw? A fawi lo. Tangka kawl in peng in kawl cu. Tangka nan kawl ah khan nilin zong nan tuak lo, khual zong nan tuak lo, overtime tuan a ṭhawng taktak. Zawt pah bu zong in choi thluahmah. Thlacam huam bak lo. Bible rel huam bak lo, mi ngaihthiam i tim lo. Vancung pennak cu ka lut lai ti ruat hlah. Amah belte tu ah hin vancung pennak thawngṭha hi kan pa Vanramuk le mu adang kan hawi zong nan chim cio i kei zong bat tak te chimmi ka si. Tam deuh ka chim i innchung kar vancung pennak le Khrihfabu vancung pennak pumpak hi biatak te kau pimi si. Khamhnak a co rih lomi cu khamhnak thawngṭha chim an hau ka ti kha. Cucaah na thinhunnak ah chun i tlakter hlah ti. Paul nih cun a fian tuk lawmmam caah mi ngaihthiam hi Pathian mah teitu kan si ti thei caah zeitin a ti? Korin kuat hnihnak a ngan pahnih hme lei ka dah. Cuti ka ngaihthiam cu ti. Satan thil ti ning kha Salah salah. Satan nih ka tei sual hlah seh ti ka duh caah si ti. Hit phundang ka chim cun hiti mi ka ngaihthiam lengmang hna le ka ngaihthiamnak a ruang cu Satan nih a ka tei sual lai ti ka phan caah si ee ti. Satan nih hin nu le va i si ding khua van khan ciamam le kan i si thluahmah kan i ngaithiam duh lo. Khrihfa pa lak zongah member lak zongah Satan nih hin sik ding khua van khan le kan i si thluahmah. Bawipa duhnak kawl timi cu Satan nih a ka tei sual lai ti van ngaihthiam ka si ti si. Hika Paul nih timi cu cuti ka ngaihthiam cu ti Satan thil ti ning cu fiang te ka theih caah si. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko. I si hna seh, buaibai hna seh tiah kan duh caah si. Cu ruangah cun mi ka ngaihthiam lengmang hna ee. Hika piangtharmi hna hi kan zate hi kan thih hnu ahcun hell kan tla lai lo nain kan nun lio ah dawh pulpit cungah biaṭha vialte chim ṭung mi hmai biaṭha vialte chim thiam ngai ṭung i rianṭuannak ah thintawi bik nu le va karlak ah a vik bak i vik mu thinhan ah a pir Khrihfa pa meeting ah thintawi khawh chung thintawi Muihmai a langhter colh, kutdong a langhter colh, aw a langhter colh kha a ummi rak um phung si ko. Asinain cawnpiaknak kan theih tikah hihi Bawipa nih duh lo vancung pennak ka lut kho lai lo. Ka thinhanmi ka nupi ca zongah ṭha lo, ka fale ca zongah ṭha lo, keimah zongah ṭha lo, ka minung hawi ca zongah ṭha lo. Khoika hmanh i ṭhatnak a nei lomi ka ral bak si ka doh hau ti si cu. Satan nih teimi si loin Satan tei, Satan a teitu zumtu kan si lai. Tukforhnak hneksaknak nih tei pengmi zumtu si loin tukforhnak tilian hna le hneksaknak tilian kan ton lengmang mi zong hi hneksaknak le tukforhnak nih tei pengmi si lo a teitu si dingah Bawipa nih training lawng te si dih cu. Asinain hneksaknak le tukforhnak kong hi a cheu nih tampi nih kan chim asinain kanmah nih kan ing taktak maw? Tukforhnak le hneksaknak cu kan celh lo tiang kan ing taktak maw? A teitu cu kan si maw? A chim a fawi te lai. Practical a rak ingmi si hau cu aw. Tukforhnak le hneksaknak ki innak kong in chim hna ning law na hrut maw nan ka ti lai. American ram ah hin Pathian pennak ka kawl ruangah hin tangka tampi ka rak neih caan um ko nain inn in kan in chuah lai tangka na pek lo cu an ka ti caan tam tuk. Ka thazaang ṭhawn lio si susi tuah ka thiam tuk. Pasal ti inn ṭha ṭha he motor he duh chung in um kho ve mi ka si ko ee. Asinain hreitlung fang hi ziruang dan tat lengmang. Nam hi ziruang dan tat lengmang. Thingkung nak ding am hete. Satan zong nih tei lo, rumnak zong nih tei lo, sifahnak zong nih tei lo, mi nih thangchiat soisel zong nih tei lo, vulei hnahnawh pressure kan petu nih tei lo, a teitu sinak dingah hreitlung fang in tat bantukin tatmi si kan hau. Zumtu camin puai na phit hau. Camin puai phit lo min ong kho lai. Tanghra camin puai on duh ngang ca cia bal lo takhan si kho lo te. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak cu ṭhatlonak lehrul hlah na reh sila ṭhatlonak cu ṭhatlonak in ka lehrul lai tiah va ti hlah. Bawipa kha va hngak law amah nih aan bawmh lai ti. Phungthluk bia ngan pakul hme 22 ah mu. Hika zawn ah tuan deuh ka chimmi Baibal cang kha siangpahrang kuat pakhatnak a ngan pahnih a hme 44 ah siangpahrang Solomon nih Sinai ka pa nangmah nih ka pa David cungah thil ṭhalo na tuahmi vialte na cungah a kir dih ṭhan lai timi kha Baibal cang ka van chim bia. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a hme 44 ah Na ral kha a tluk tikah i lawm hlah. A ril tikah na diriam hlah te. Phungthluk bia ngan 24 hme le siria. A cheu cu minung kan huat deuhmi kha an zaw maw an fak maw ningzah an tong maw an tluk an ril tikah vai awi pa ko se ti kan hmang cu. Kha Bawipa nih duh lo. Na ral kha a tluk tikah i lawm hlah. Na diriam hlah. Ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve tuah tiah thla na cam zungzal. Mathai ngan paruk mele ni ah mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve tuah tiah dawh taktak in Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak i mi ṭhatlonak cu kan ngaithiam maw? Tuak hmanh, tuak hmanh. Ngaihthiam nun na nei lo ahcun, na kawl lo ahcun pennak chung na lut kho hnga maw? A thin tawi tukmi pa na si peng ko ahcun, nu na si peng ko ahcun, mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung i ummi nan pa zong nih aan ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i ummi nan pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha aan ngaithiam ve hna lai lo tiah hleilinak zawn ah a chim. Pathai ngan paruk hme 14 ah. 15 mu. Keimah nih ka chimmi si lo, Jesuh nih a kaa bak in a chimmi ka nolh. Mi ṭhatlonak palhnak kha nan ngaihthiam hna lo si ahcun palhnak nan nei ve te lai i Bawipa nih an ngaithiam ve hna lai lo ti. Thiang Thlarau nih a kan bawmh ahcun mu a si kho lomi um lo. Mi ngaihthiam zong a si kho bak Thiang Thlarau sawm ahcun. Keimah hi pathin tawi bak ka si cu, pasual bak ka rak si cu. Celh lomi ka rak si. Asinain atu ahcun ṭah bu in mi ka ngaihthiam khawhmi hna tam tuk. Ka pommi ka nupi hmanh ka ngaihthiam khawh lo cun mi pasal lo ka si lai. Ka nupi hmanh ka dawt khawh lo cun Pathian ka dawt khawh lai lo. tiin Bible kha ka van zoh tikah ka van i lak tikah toidor nun ngaihthiam nun ka kawl lengmang tikah ka co cuahmah ka co cuahmah. Nannih ka bia theimi hna nan ral kha va daw va daw hna u an huatu hna cungah khan ṭhatnak va tuah u chiat an sertu hna kha thla va campiak hna u a ti. A har tuk ko ee, har tuk ko ee. Asinain Bawipa bawmhnak thawng cun a si kho ko, a si kho ko. Atu ah tuan deuh ka chim bantuk khan Luka ngan paruk hme 27 mu Bawipa zaangfahnak thawngin a ka hmu thiam lo tu ka theihmi hna si hna seh, ka theih lomi si hna seh, an caah rawl kawl piak khawh hna Bawipa nih a ka zaangfah caah. A ka dawmi cu chim hau lo. Kan Bawipa Jesuh pei vailamtah cung an ṭhuat an din. A celh lo tiangin a thi lai a ti. Ka pa an sualnak ngaithiam hna. An tuahmi sullam hngal lo. Khuaruahhar Pathian Fapa a kan tlanhtu mu. Lungthli nih uamnak le thinunnak le ingpuan ingpuannak kha hlaw hna u ti kha. Efesang a ngan pali 31 ah lungthli in i uam pengnak le thinhunnak ṭhathnemnak a nei lomi ingpuannak a zeihmanh a ṭhahnem lomi khana kha ṭhathnemnak a nei lo caah na ral a si caah na thluachuahpinak le theiṭha tla in dawntu thong bantuk an thlatu a si caah khana ka hlawt khawhnak ding nai zuam lai ee. I hua ti hlah u, i vualpam ti hlah u. Huatnak lungthin ngei ti hlah u ti. Nan Khrihfabu mi huatmi na nei maw? Minung na si cah na nei ko sual kho men ko. Asinain Thiang Thlarau bawmh hal hna si law. Hmailei thluachuah mu duhmi lawngte kan si. Kan taksa kan thinlung thlarau dam seh ti duhmi lawngte kan si. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Kan Pathian nih Adam cithlah kan sinak kan sualnak vialte hell tla dingmi kan sualnak vialte kha a fapa Jesuh thawngin a kan ngaihthiam dih caah nannih zong nupi le an palh caan ah na ngaihthiam lai, va le an palh caan na ngaihthiam lai. Khrihfabu chungah member palh caan ah upa nih nan ngaihthiam hna lai i upa palh caan ah member nih nan ngaihthiam ve hna lai. A palhmi pa kha atu a palh ko nain voidang ah a hmaan ṭhan te lai i atu i hmaanmi pa kha na palh kho ve te ko caah nan i ngaithiam lai ee. Cucaah mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u tiah Matthai ngan pasarih ah a hme 12 a kan cawnpiak. Ka nupi nih ka palhnak tete ka ngaithiam seh, ka daw tuk seh ti na duh. Nupi le a daw bakmi le an palhnak a ngaithiam bakmi na si lai ti si. Curuangah hika hin Jesuh nih kan cawnpiakmi cu mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha midang cungah na tuah hmasa lai. Khrihfabu chung ka rat tikah mi vialte nih upatmi si ti na duh. Ka ngaithiam hna seh, ka daw hna seh, mithmai ṭha ka pe dih hna seh ti na duh caah thleidannak um loin an zate kha kut a tlai khomi pa, mi a dawmi pa na si ahcun mi thinlung ah na um dih lai. Kannih cu mi nih kan palhnak kan ngaithiam hna seh ti kan duh nain kanmah nih mi ngaihthiam kan i tim lo. Mi nih ka daw hna seh, upatnak ka pe hna seh, mithmai ṭha tein ka chawn hna seh ti kan duh, kan i lawm. Asinain kanmah nih mi cungah tuah kan duh lo. Keimah zong ka tling ve lo, ka thih tiang ka cawng ko lai. Ahohmanh a tlingmi kan um lo, kan cawng hna lai, kan cawng hna lai, kan kawl hna lai. Ka tuah ka tuah piak salah ka tuah piak hna seh ti na duhmi kha va tuah piak hna ti. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna. Nan pa cu mi zaangfah thiam a si bantukin nannih zong zaangfah thiammi va si ve u ti. Midang ca i na hmanmi tahnak le relnak kha Pathian nih nangmah ca zong a hman ve lai. Mi cungah ṭhat Luka ngan paruk hme 31 ah mi cungah ṭhatnak na tuah biaṭha na chimmi vialte kha Pathian nih nangmah cungah a tah ṭhan lai ee, nangmah sinah a tlunter ṭhan lai ti. Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna an tuahmi zei a si ti awk an hngal lo ka chim cangmi kha Luka kan 23 a hme 34 ah Pathian nih an ṭhatlonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi hna cu an vaa lawm dah. Pathian nih an sualnak a tuahmi pa a sual lo ah a relpiakmi cu a vaa lawm dah. Roma ngan pali hme pasarih ah hi tluk i na sual ko na nana i na palh ko na nana i Jesuh na zumhnak thawng i na sualnak ngaihthiam a si hi a simi pa cu a vai lawm dah ti. Hi remruam kan sualnak ri lo Adam cithlah kan sinak kan sualnak vialte Bawipa Jesuh kan zumhnak thawng i kan sualnak ngaihthiam dih a simi pa a vai lawm dah. Bawipa nih kan a kan ngaihthiam kan i lawm tuk. Mi kan ngaithiam ve hna lai maw? Hi bantuk thawngṭha ka chimnak hmun poah ah hin ka van kal khawh le cangka in an Khrihfabu practical um colh. Na rak i ralring lai. Tuzan na nupi hmangin nan pa cungah um kho men. Khual ka tlawnnak ah tam tuk an ka chim. Nan Khrihfabu ah Khrihfa upa ah nu le va karlak u le nau karlak ah member karlak ah um khomi si a ra ti lai. Cu tikah a kan cawnpiakmi kha zeidah si? Jesuh i ra riangmang nan cawnpiak hna lai lo caah ka nun a van hman i nan hmai a ka dirtermi ka chungah Bawipa Jesuh um ve. Hlan ahcun nannih cu phungleng um Jentail mi nan si ca le nan sual ruangah thlarau lei in a thimi nan rak si. Sihmanhsehlaw tu cu Khrih nih Khrih sinah Pathian nih aan nunter cang hna. Pathian nih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Kan leiba ṭialnak ca cu a chung i ummi upadi vialte he khan a hrawh dih cang i vailamtah cung i an khenchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh. Kolosang an pahnih mi thum ah Jesuh Khrih vailamtah cung i an khenhchihnak ruangah khan kan sualnak vialte upadi cauk vialte kha biaceih hmun ah chuahpi awk um ti lo dingin a hlonh bak in an hlonh caah Jesuh nih an an tlanhnak na zumhnak thawng khan an hlonh dih cang um ti lo kau ding um ti lo te cu tluk cun an ngaihthiam te DUI mi mi pawl silo speed tam tuk a thlimi pawl rian tlaihmi hna kha an tlaitu pa rak chuah lo ahcun na tei asiloah phundang ka chim si ahcun na record vialte kha an delete ahcun check ding um ti lo kha bantuk kha si e cu tluk cun Bawipa nih kan sualnak leiba ṭialnak cauk vialte kha a hlonh bakin Jesuh kan zumhnak thaw hlonh i vancung kai ding nan si cang hell tlaknak ding sualnak vialte upadi kha a hlonh bang ka hlonh Bible hmun dang ahcun nan sualnak cu nichuah lei le nitlak lei aa hlat bantuk khin lamlak ah nanmah dawn ti lo ding ka hlonh a ti. Cu tluk tluk cun Bawipa nih a kan ngaithiam nain tuchun ni ah hin mi piangthar kan i ngaithiam maw? Kan i ngaithiam lo. Bukuai duh ah naingan zi le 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 ya chungah siknak chuahpi bukuai bu ṭhen dawtnak zong si lomi kan tam tuk cang ai hmun hi ah kan um la ti zong si lomi ṭhen awk tlak lo ṭhen lengmang Satan lungawi ci Pathian biami kan tam tuk kha bantuk a tuah tu khang lai rel tu kha zoh hmanh Bawipa thinhannak cu an cungah a lang hrim lai an theih lo caah si cu Hika zawn ah hin mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu a inn chungin ai ṭhial bal lai lo ti aa ṭhial bal lai lo kha phungthluk bia ngan hlei sarih a hme hlei thum ah Khrihfabu chungah pakhat nih a pal tikah a pal ning bantukin na lehrul lengmang ahcun sikṭhiatnak le buaibainak ai ṭhial kho ti lai lo. Nu le va karlak zongah khan pakhat nih pal tikah a pal ning in na lehrul lengmang ko si ahcun innchungkhur khar ah i siknak ai ṭhial kho ti lai lo ti. An caam hnawh peng hna lai, nan hawi ai cang lai ti. Thintawi kong ah khin ka chim tawn i thintawi kong zong hin nazi pakhat le cheu chim bak si. Thintawi cu mu sikhram i thok cu tikhamnak pem ai thok bantuk si ti a kauh hlan ah phit zok thintawi cu chikkhat van hruh si ti na ngol zok lo ahcun a duhnak poah an mer dih lai ti su. An nawn nok dih lai ti si. Ka chim duhmi cu ruahnak ai khat eh, ruahnak khat le lungthin khat in um u. U le nau bantukin i daw u law pakhat le pakhat zaangfah i zaangfah u law ti toidor tein um u ti. Hihi keimah hi ka tling ka ti si loin kan kawl cio awkah keimah zong ka kawl peng. A hlan deuh hoi hna cun vancung pennak ka pemh ka cun hi thawngṭha ka chim poah ka ngaihchia. Zeiruangah ka sungh lengmang caah. Ka sunghnak kha i ṭah kai ṭahpi i ka kawl lengmang atu cu ka phak cuahmah ve. Peter kuat khatnak a ngan pathum he pariat ah ka chim duhmi cu ruahnak khat thinlung khat nu le va Khrihfa bu vialte Jesuh ah pakhat kan si ka u le ka nau u le nau bantukin i daw u law pakhat le pakhat kha i zaangfah u law toidor tein um u ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrulh hlah u volpamnak kha volpamnak in lehrulh fawn hlah u thluachuah peknak tu in lehrulh hna u zeicahtiah Pathian nih aan kawh hna tikah bia aan kammi hna cu thluachuah kan pek hna lai ti kha a si. Bawipa sinin thluachuah hmuh kan duh caah volpamnak kha volpamnak in na relul lengmang ahcun nan i si peng lai a kang te lai. Ngaihthiamnak nih cun ai rawkmi vialte kha a damter dih, thinlung a hmami vialte damter dih ti si. Bible hnu ra te ko lai. Mirhut thinun cu asala mirhut nih cun ka ding tiah aa ruat zungzal. Lungthin cheumi a ngaimi cu mifim an si. Mirhut thinun cu aa hngal zau. Sihmanhsehlaw mifim nih cun serhsatnak kha zeirel loin a um tak men ko tiah a ti. Bawipa a ṭihmi mu hi pa nih a thinhang i ka leh ahcun kan i ṭhuat ahcun a buai chin lengmang lai ti theih i mu dai tein um tak ko ee ti mifim pa nih cun a thinlung te a chiah hna ti si. Asinain a piangthar ko nain Bible nih a fim lo timi ma si lai. Mi a sawh chih peng nan ngam zat ka ngamh ti si ko cu. Ka palh lonak cia cungah cun thi ka ngamh ti kha si. Vancung pennak ah cun a palmi pa kha ngaihthiam si ti si. Mirhut nih cun ka ding keimah cu ka fel bak ti ai ruah peng ti. Vancung pen Jesuh nih zei ti kha mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah. Vancung pennak nan mah ta si ti. Asinain mirhut mi nih cun kei cu ka ding ka fel lai ti peng lai ti si. Kan nunak in ka za deuh, kan panak ka za deuh, Khrihfabu a za cem ka si ti men ko lai mu. Asinain vancung pennak cun keimah chambau a si. Ka fale he ti mi zong nan pa bik mah chambau. Khrihfabu hi ti mi hi mi piangthar kan chambau. Nangmah pa, anih pa ti lengmang ko ahcun a kang te lai, kang te lai. Sik le sik ton peng ahcun a kang. Huatnak nih remlonak a thawhter sihmanhsehlaw dawtnak nih cun i ti sualnak vialte a khuh dih. I huatnak, i dohnak nih cun phungthluk bia ngan pahra mi nih ah thintawinak le duh paoh biachimmi nih cun mu buaibainak tam tuk a chuahter. Sihmanhsehlaw dawtnak hriamnam na hman ahcun i ti sualnak vialte kha a khuh dih. Mi thinlung a hmami damter, mi ngaihchiatnak damter ee ti si. Bawipa nih kan sualnak kan ngaithiam hlah selaw hi kan tla pek hnga. Cucaah kan unau nun chung caan tawite hi nu le va i ngaihthiam caan kan nei. Hawikom dawt hi ngaihthiam caan kan nei. Khrihfabu han tahchunhnak ai huami va um si law thi tung selaw na ngaihchia ko lai cu. Nun chung caan tawite dawt caan kan nei. Palhnak ngei ti. Mi a daw kho deuhdeuh paoh Bawipa nih thluachuah an pek hna lai. Mi palhnak a ngaithiam tem deuh paoh, a ngaithiam deuhtu paoh mi teitu kan si lai, nan si lai. Ka dawtmi u le nau hna, mah hi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khur a nuarmi va si u ti. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak a chuahter kho lo ti. Biatheihnak lei ah cun a rianrangmi va si ko. Thinhunnak lei ah cun a khur a nuarmi, a hang kho lomi va si ko. Minung thinhunnak le thintawinak nih Pathian tinhmi zeitik hmanh a kheng kho lo ti. Jeim a ngan pakhat a hme le kua. Cucaah nizan ah zei kan ti kha a bia kan theih paoh ah a za. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah a hleng len hlah u. A bia cu a tuah in tuah deuh u a ti. Nan theihmi vialte hi i nunpi i tuahpi kho hna silaw zeitluk in dah thluachuah kan co hnga. Atu cu kan theihmi a tam tuk nain pakhat hmanh kan i nunpi lo. Rawlul thlacam ti hna zong a si ah hika hin an cawnpiaktu saza ṭha vialte kha kei zong nih ka rak ngeih lengmang ve hna. Kha vialte a ṭhami kha rak i nunpi kho law hechet tiah rak kawl law thluachuah nan co tuk cang hnga. Kan pa Siavan ram uk zong nih an cawnpiakmi hna ka rak ngeih dih dakaw an ṭhat khawh ning mu nan co maw nan co maw nan i nunpi maw nan tuah taktak maw Sia Lian te pawl zong nih an in cawnpiakmi hna kha ka rak ngeih cu. A zate in ka ngai lo nain ka ngeihmi tampi cu. Kha vialte a ṭhami kha a theitu lawng si loin a tuahtu le ai nunpi si lo zeitluk in dah thluachuah na rak co cang lai. Atu zan zong ah zeiti dah kan hon mu? Pathian hi i hmaiton duh ah, hmuh ning ṭhan duh ah, toidor duh ah, thluachuah hmuh duh ah, vancung pennak pem duh ah. Cu caan na va lawi le cang ngan tu na ruah colh lai, thaizing in practical in nai nunpi lai ti si cu. Vancung pennak cu ti hi bantuk hi a si. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rian ṭuan ning kha zoh aa tim a ti. Ho nih dah ti? Jesuh nih chim Matthai ngan 18 a hme 21 ah. 23 ah mu. Aa thawkka te khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i a sal nih cun tangka talen talen thong hra a bat ti. Cu sal nih cun a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cu pa cu a nupi le a nupi he a fale he a ngeihmi vialte le a, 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 a ngeihmi vialte he leiba chamnak ding caah cun zor a si lai tiah van ti ti. Cu sal cu a bawipa hmaiah a khup aa bil i ka zaangfah a sala zaangfahnak tein ka ngang rih tuah cham dih kaan zuam ko lai tiah a nawl ti. A leiba ca khan ngun talen thonghra ca khan a leiba ca khan a nupi le fale le a neihmi vialte kha tlaih dih a timh ti chuh dih timh ti. Cu tikah cun a khu Baibal i ka bawipa te ka neih lo ca ka sifa ca si kaan cham ṭhan lai kuli ka ṭuan lai kaan cham ko lai phundang chim si ahcun ka nupi le ka fale lo in ka nung kho lai lo ka dawt tukmi hna an si kuli ka ṭuan lai kaan cham lai promise kaan pek bak ti si a mui hmai ah le a tuahsernak le a aw ah khan a bawipa nih zoh tikah a zaangfak tuk i zeiti Na tuahsernak nih hin ka lung a ka lawmhter ca, ka lung na ka ton ca. Bible ah takhan ai ṭial lo. Bible cu word by word in hrilhfiah ding um, sau deuh in kauhter ding um ve. Mah ca cun kan cham dih asala na tuahsernak nih ka lung a ka lawmhter ca na ka batmi vialte hi ka cham ti hlah. Na nupi le na fale na neimi zong hi vai lawi hna ngaihthiam tling bakin ngaihthiam. A ngaihthiammi pa cu a va lawi ti. A va lawi tikah tlawmte a batmi pa kha a hmuh i ti. A or in a dih ti. Amah kha an rak ti bantuk khan a ti ve a hal ve. Na ka batmi na ka cham. Na ka cham lo cun nang na neihmi he na neihmi thilri hna le na nupi na fale salah tlaih in si lai ti a ti. Amah nih mi a rak nawl bantuk khan a cawhmi pa nih khan a van nawl ve tikah a duh ti lo. A tlaih a nupi le fale kha a tlaih piak ti. Sal ah tlaih hna ti. Sal dang an lung a tling lo tuk i cunglei an an, an siang an bawt pa khan chimh. Siangpahrang pa an chimh cang. Cu tikah cun mah hngal lo ka sinah van honter u. Amah kha ṭha tein ka rak ngaihthiam dih cang. Ngaihthiam tling in ka tlaih zei ruangah a ka nawl caah ka ngaihthiam dih. Mah cucu maw a hngal lo mi lawng nih ka ngaithiam na si anih le bang telen pahra anih a vat bapat tu cu tlawmte van rat ter u. Leiba a cham dih hlan lo a nupi le a fale le a neihmi vialte kha a tlaihpiak dih te. Thong ah a chiah hna ti si. Bible nih mu. Ho nih dah chim? Jesuh nih. Jesuh nih ti nan unau hna kha nan ngaihthiam ve hna lo ti bantuk tuah nan si lai. Jesuh nih vailamtah cungah kan sualnak vialte kan ngaihthiam dih cang i kannih nih hohmanh kan ngaihthiam ve hna lo ahcun zeitindah kan um lai? Hlan lio bantukin thongthlak si lai lo. Zohhmanh, mipiangthar mizichia tukmi na si ahcun na chungah zawtnak pakhat khat um lai. Siama lulu tin zong nih a kan chimh cu. Kei zong nih ka ti cu. Mipiangthar, mithin tawi tuk, mah le mah ai ing kho lomi mu mi huat nun a nei pengmi kha pawl kha nan tak chungah ai chok pengmi zawtnak, thintur zawtnak, lungmi zawtnak mu ka kan doctor sin va kal hmanh an thei kho lai lo. Thlarau zawtnak cu thlarau lawng nih dam kho i na zia na ṭhinh tikah Bawipa nih damter lai. Kha bantuk kan tuah nan si lai, zeitindah kan tuah lai? A piangthar ṭung i Khrihfabu chung i buaibainak chuahpitu, meeting tuk zong i celh lomi, pulpit zong i celh lomi, rianṭuannak zong celh lomi mi piangthar pawl kha fasual na nei te lai. Tangka tampi neih zong i a lungtling kho lomi, American phak zong i inn le lo ṭhapi neih zong i zeitik hmanh a lungtling kho ti lomi, tangka sal ah a tangmi, vulei hi na ca temtuarnak ram si lai. Vei mu, thil kan tuahmi nih hin a tuahtu kanmah kan i lawm i kan tuah hnawhchanmi zong ni lawm i Bawipa nih ai lawmter caah thluachuah kan pek. Thil ṭhalo na tuahmi nih hin na ngeih an chiatter i mi vialte ngaihchia Pathian thinhang na zun ṭhan lai cu. Cucaah hlan lio bantukin thongthlak le tlaih cu kan si lai lo nain a phunphun in Bawipa nih an cawnpiak lai. Na zia na ṭhitnak ca dingah lungretheihnak phunphun rianṭuannak ah zum lo tu hmangin mu na rianṭuannak ah mi nih rial dit pengmi maw a phunphun na tong lengmang lai. Thong ah thlak na si lai. Khrihfabu chungah phunphun na tong lai. Thinlung dam lonak, thlarau dam lonak, ṭihnak, phannak, launak na nei lai. Khakha mi tampi nih kan thei kho lo. Thlarau minung taktak nih Pathian a duh taktak mi nih kan pem. Pathian dan tak timi hlan lio bantuk prophet chan bantuk ceilak ceilak an ṭhua lo cu. Na rian ṭuan ṭi hawi na bawt chin hnan do rat cang lai cu. I nuamh lonak. A herh lo zong i thinhan peknak thinlung zawtnak nih an dawi cang lai. Kha a si ahcun a caan kan nei rih caah siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pariat kha na zoh si ahcun Syria siangpahrang nih Israel mi hna kha doh a timh hna tikah Syria siangpahrang pa nih a ihkhun cungin a ruahmi vialte le a ralkap ṭhawngṭhawng hna nih Israel mi ka khan an um ko, kan kal hnawh lai i kan thah dih hna lai an timi vialte kha Profet Elisa nih umnak an rak theih dih. A hmun ah va kal lo. Profet cu hmutu an rak ti hna caah khan a rak theih dih ti. A rak theih dih caah voikhat voihnih lawng si loin voi tampi kha an luat tikah Syria siangpahrang pa nih timi cu hika keimah mi lawngte nan si rua ka timi lakah hin Israel mi nan um rua i phuang tuah u zeicahtiah an umnak kan theih bakmi kan va kal lai i an ci kan hmi hna lai kan thah dih hna lai kan timi zei ruangah dah an rak luat lengmang ti si. Sinum pakhat nih a timi cu a si lo Pathian eh, siangpahrang hika ummi hi nangmah minung kan si dih ko. Asinain na ruahmi na tuaktanmi vialte hi Elisa nih umnak hmun in rak thei dih cu ta. Khoika dah um umnak rak ka chim tu ka tlaih i ka kut chung a phak i a nunnak cu hrawh a si nakhnga ti ka chim duhmi si. Cu pa nih timi sinum pakhat nih timi cu dothan ah um ko ee. Dothan ah khan a um ko. Cu tikah Syria siangpahrang pa nih ai thawh i Elisa tlai dingah rangleng hna le rangtum ṭhawngṭhawng hna vainam ken in a kalter hna ralkap tampi kalter hna ti. Dothan cu an va kulh ti. An va kulh tikah zingka te ah khan Gehazi cu a van i hlau i khua zoh tikah rangcung ralkap hna le vainam ai kenmi hna tampi a hmuh hna tikah a ṭih tuk a ṭih tuk. Ka bawipa phundang in chim i hlau tuah. Tuzing kan thi ni si zeitin dah kan um lai ti si. Elisa nih zeiti ṭih hlah. Hi ralkap ṭhawngṭhawng hna le rangleng ṭhawngṭhawng hna nakin kanmah sin ummi kan leitangmi Pathian a ṭhawng deuh. Elisa nih cun zeite a rel hna lo. Asinain Gehazi caah cun ṭih a nung tuk. A kan thah cang kan thi cang ka bawipa te. Vei aw. Hi mei ceumi hi amit amit cawmi nih an hmu kho lo. Ka chim cuahmah mi aw hi a hna chetmi nan thei lo. Thlarau na chet, thlarau mitcaw na si ahcun thlarau lei thil na hmu kho lai lo. Thiang thlarau aw zong na thei lai lo. Va phundang ka van chim ahcun ka van santer deuh si ahcun vancung pennak na pem lo ahhin cun nangmah thluachuah munak dingah zumtu camin puai a lianpi an pek zong nai thipi cang lai. A phur na thiam ti lai lo. Atu a Bawipa zaangfahnak thawng kan nih pawl hi kan tonmi zei bantuk a lian a hmemi training kan kaimi vialte hi Bawipa nih tinhpiakmi ne in rian a ṭuan. Bawipa duhnak a um ko ti kha fiang tuk in kan theih caah hi pin le thluachuah a lian tuk ti kan theih caah a inn zia tuar zia hmuh zia kan thiam. Vancung pennak. Hika hin Elisa cu vancung pennak hmelchunhnak a si caah Ṭih hna hlah a ti. Vancung pennak na pem lo cun mi nih na kong nin ce hmanh thi na ngam lai. Hmailei khuasak tintuknak kong na lungre thei peng lai. Khrihfabu buaibainak a fate zong na cel lai lo. Na kong nin ce thi na ngam col caw. Ka rak si ve keimah hrim ka si cu. Vancung pennak ka pem hnu ahcun aw si ngai tak. Hi ka an pe ngei thiam ho dai tein pe ho hi. Toidor pe ho hi. Thaizan ah maw kimzan maw toidornak kong zong kan chim ti lai. Vawlei cung harsatnak ton zia kan thiam tuk cang cu ta. Elisa nih a ṭih bak lo. Atu ah kan nu le keimah ka chim si ahcun kan nu cu a thlacammi hlan ah cun amah cu CCOC kalmi si a rak ka hruai. Rawl ei lai zong amah nih thlacam a zei poah a tuah dih. Asinain Khrih he kan i ton tikah cunglei ṭhawnnak ka co tikah rawl ka ul nun ka cawn tikah rawl ka ulmi a ulmi ai lo lo. Bible ca ka relmi le ka tei tuk cang ca thlarau lei ka tei tuk cang. Kei nih fawi te ka phurmi ani ca har tuk. Cu bantuk si cu. Elisa nih khan ṭih hlah kan lei a ṭangmi Pathian cu khinak in a ṭhawng deuh. Vancung ralkap an tam tuk. Thlarau mit in fiang tuk an hmuh. An vengtu Pathian hi na thluak lawng thei lo i nunpi law vanlawng tlak zong na ṭih lai lo kanmah pawl vanlawng kan tlawng peng. Motor mong a kai pa lai ti na phang lai lo zi ruangah Bawipa nih a ka mongpi ti na theih cang lai. Hmailei ka fale hi Bawipa nih thluachuah pek hna lai. Atu an sual zongah an sual thai lai lo. Na tlanval le sualnak cu na zun ta hau cu. Na nungak lio sualnak cu na zun ta hau cu. Na pian thar hnu zong nih ṭhat lo tukmi cu na zun ta lai zei cu na luat hlei lai lo. Alak kai Bawipa nih luatter duh lo. Khamnak na co zongah. Practical ke mani ka ton ni hi chim ding a tam tuk. Cu ruangah zei ka ti tawn, kei cu ka rak sual tuk caah ka fale an sual zong a si ngam ding ka si lo ka ti cu. Cucaah ka timi cu anih cu a hmuh thiam khat tluk tluk i thah ding an kulhmi kha a ṭih maw? A ṭih lo. Van pennak a pemmi nih hin vawlei cung i stress depression pawl nih a kan tei kho lo. Lungrethei nih a kan tei lo, ngaihchiat nih a kan tei lo, vawlei kan tei ka ti kha. A chim duhmi a thlarau mit van auter law khuaruahhar Pathian hi taksa mit nih a hmu kho lomi vancung ralkap a ṭhawng tukmi a kan kultu hi van hmuhter ti khi cu. A thlarau mit van dak van au tikah cun vancung ralkap an velchum in a ṭhawng tukmi a lianngan tukmi kha a hmuhter. Na ṭih ti maw ti le ka ṭih ti lo. Pathian ṭhawnnak hi aw na thlarau mit in hmu taktak law na nunnak a um taktak selaw vawlei cungah ṭih min nei lai lo. Kanmah pawl nih kan phak cu vawlei cungah ṭihmi kan nei lo. Mi vialte ka upat ko hna. Toidornak ah mu toidornak lei na ṭhawn ahcun ṭihmi nei ti lai lo. Ha cucaah Elisa nih ai thawhmi cu kha tikah khan kan tlaih cang hna lai ti an van hnawh tikah Elisa nih zeiti Bawipa an mit van cawtter hna ti. Hi mit kha rawk ti si lo. Khua mu lo van tuah hna ti khi cu chim duhmi cu. Khua an mu ti lo i maka khan Elisa nih khan ti Gehazi na nam kha lak la huam sam in that hna si ti lo cu. Nan Kawlmi pa nan i palh, a khua zong nan i palh ee ti. Vancung pennak cu ngaihthiam nun si kan ti. Elisa nih timi cu rak ka zul u, nan Kawlmi mipa he a khua he nan i palh. An mit caw ai cang ai a khua an hmu ti lo tiah huamsam te duhsan ka thah ciammam hna lai i lim seh ti lo dakaw. Ani cu ngaihthiamnak hriamnam van hman ciammam cu. A van kalpi tikah khua dah kalpi dah Syria khualipi a luhpi hna. Hong ka zul ko ne u ti. Zeitluk hin tek ningzak an si mu. A taktak khin mit thlam ai suai lo mu. Zei khi te kan lawh hnga Syria ralkap pawl hi. An zul i Syria khualipi an phak tikah a tawinak ka chim ca si mai saupi chim si mu. Si Israel siangpahrang pa inn hmaipi ah khan khatdut an um ko. Israel siangpahrang nih timi cu Eli, Elisa kha ka pa ka that hna lai maw ka that hna lai maw tiah voi hnih hal ti. Na that hna lai lo. Na, na thazaang man zong ai Bible nih takhan a ṭial lo. Na thazaang man zong ai tel lomi, na thluak zong ai tel lomi, na likuk le na cantiang na tlaimi na that hna lah. Puai lianpi tuah piak hna law din ei ding tampi in pe hna ti. Anmah thah ding a rami kha kha bantuk khan an tuah hna ti. Dawtnak in an cham hna ti. An din ei ter hna nuam tein puai an tuah piak hna i lunglawmhnak he an ei dih hnu ah diriam tein puai tuah piak dih hnu hna. Hika zawn a chim ka philmi cu Israel siangpahrang hmai i an um tikah han bawi ka pa an mit van au ter ṭhan hna ti a mit an au ṭhan. Tikah cun puai an tuahpiak hna i lunglawm tein mu anmah thah hongmi kha puai sunglawi tuahpiak hna i an khualei an kirter hna lunglawm tein an kir dih te. Cu hnu cu ti Syria mi kha Israel mi hna sinah ral an tho ti lo ram a dai e hruaitu ṭha uktu ṭha mu. Hika hin kha bantukin atu kan chan ah hin kanmah tha an ra luai mai lai a kan sam lai ti khi si loin a a nai cemmi na innchungkhur khar ah khan na tuak hmasat lai. Na Khrihfabu ah zum lotu sin na nunnak khan kha khan na tuak lai. Mu kha khan dawtnak hriamnam kan hman ahcun vancung pennak kan kawl ahcun mu kan kawl ahcun mi ngaihthiam nun toidor nun te he kan kal ahcun phang duh hlah thluachuah timi phang duh hlah. Kan ram ah ngaihthiamnak mangṭam a tlung kan ti kha. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nunnak cu khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak ca an si lai. Philippi ngan pakhat a mele ka Atu ka chimmi vialte minung taksa in tuah khawh si maw? Si hlah, si demam hlah. Jesuh cu ai toidor tukmi ngaihthiam nun a neimi si caah cu Jesuh nih cun a nun aan hrawmh tikah Thiang Thlarau rak ka bawm, ka nupi ka ngaihthiam khawhnak hnga rak ka bawm na ti tikah na nupi ngaihthiam hau ding ah van umter lai. Ngaihthiam nun tiah na hal tikah ngaihthiam ding an pek hmasat lai. Camin pi na phi lai, Thiang Thlarau bawm na hal peng lai i ah na cawnpiaknak har tuk na ti ko lai mu. Pathian nih cun mithi man a nunter khawh caah vawlei man a ser caah ngaihthiam nun hi na kawl peng ko ahcun ani a caan phak tikah ngaihthiam nun na nei lai i ka thin tawimi kha atu ngaihthiam nun nei tuk cang mi nin ti te lai. Na nupi rim nih a hmuh te lai, na va nih hmuh te lai. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha toidor nun na nei te lai i ngaihthiam nun na nei te lai i nangmah te na neih sawhmi cu nan nu cungah na va cungah na hawikom cungah voi nga kan ngaihthiam cang an lem na ti cang lai cu. Voi hra tiang kan ngaihthiam an lem i tawng cang si na ti lai cu. Asilo Jesuh sin rami cu a donghnak tiang si lai ti. Atu nai Bible ca ka relmi ah khan Matthai ngan 18 a hme 21 nak zawn ah khan cun Peter cu Jesuh sinah a ra i ti Bawipa ka unau nih ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah hna sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam hna lai ti. Amah lila nih kan voi sarih maw tiah ti. Jesuh nih cun si hlah voi sarih si loin voi 70 in voi sarih ti. Nangmah nih Peter ho na ngaithiam kho hna lai lo. Phundang chim si cun keimah ngaihthiam nun a neimi Pathian fa vancung hong ṭummi Mi vialte a ngaithiam khotu ka nun hi nai hrawm lo ahcun ahohmanh na ngaithiam kho hna lo. A dongh tiang ngaihthiam si ti voi sawm sirin a let siri cu tam tuk cu aw. A dongh tiang khi si lai. A dongh tiang na ngaihthiam lai. Biahalnak khi um selaw na chimmi hi dai tein let lo tein um hna si law kan chung te kan thinhang peng tung seh ti hna khi biahal ding nan nei ko lai cu ka ruah ka thei ko. Langter lo tein dolh i zuam ko law Thiang Thlarau bawm hal peng ko law na tuah khawh lomi vialte Bawipa ca cun tuah khawh lomi bak lo. Cucu zeiti? Atu nai ka chimmi ah khan mu Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in na khat lai i cucu Pathian sunpar thangṭhatnak ca si lai ti. Nangmah phorhlawtnak le min sunparnak ca si lai ti lo. Amah Pathian sunparnak ca si ṭhan ṭhiamṭhiam lai ee ti. Cucaah Bawipa fale hna kan ram ah hin Bawipa nih kan zaangfah selaw nizan ah ka chim lengmang mi le hmun tampi ka chim i ngaimi nan um ko lai. Nan chachiar min pa nih ngaihthiam nun a kawl lengmang ahcun nan pastor nih Khrihfa pa vialte nih ngaihthiam nun nan kawl lengmang ahcun meeting nan tuah tikah vancung pennak a kan cawnpiak cang si kaw kan pa vanram zong nih kan cawnpiak cang sia chum zong nih kan cawnpiak cang si kaw mi ngaithiamtu bo mi teitu kan si lai caah e tutan kan pastor nih palte na van ngaihthiam secretary nih palte nan van ngaihthiam lengmang i ngaihthiam lawng te ai tlar dia cang dai si kho lai nu le va karlak ah e kan pa nih pal hi ngaihthiam a hau kan nu nih pal hi ngaihthiam a hau mu ka fa nih pal hi ngaihthiam a hau tiah kan i ngaihthiam lengmang ko tho dai si kho lai vancung pennak cu ngaihthiam nun a si a cungah kan zei ka ti kha ka pa ka pa timi paoh vancung pennak chung an lut lai lo ka pa nih tuah hna seh ti duhmi ti Bawipa nih zeiti vailamtah cung kan ngaihthiam dih hna caah nu le va nan i ngaithiam lai Khrihfabu nan i ngaithiam lai miphun nan i ngaithiam lai ti Aa ngaithiam lomi kha Pathian hmanmi nan si ko zongah mi ṭhalo kan ti hna lai. Pennak chungah cun Bawipa nawl ngaimi ai toidormi an lut lai. A nun a thianghlim in lut lai. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah. Vancung pennak nan mah ta si ee. Mathai ngan panga mi pathum chungah. Pathian fale hna nan chambaunak nan thei maw? Ka chambaunak kai thei tuk ee. A hlan ahcun ka pommi ka nupi hmanh ka ngaithiam kho lo. A ka hringtu ka pa hmanh ka ngaithiam kho lo. Bawipa nih a ka chawnh hnu lawng ka ngaihthiam thluahmah hna. Ka minung hawi, ka rianṭuanṭi hawi, upa hna ka ngaithiam kho hna lo. A hlan ahcun mi ṭhalo hmun ka hmuh hna mu ka thluachuah muhnak ding i ngaihthiam hau ding pin Bawipa nih van tuah hna tikah mi ṭhalo an si an ka ral ka ti ko. Atu cu si lo aw thluachuah lian tuk pei Bawipa nih pek a ka duh hi. Ka hawikom ṭha pei ngaihthiam ding a van hman cang hi. Hi ka tei khawh ahcun thluachuah lian lai ee. A ca min puai lian deuhdeuh, a catang sang deuhdeuh. A training a fak deuhdeuh, a thluachuah lian deuhdeuh. Tuzan ah a nungmi Pathian bia, vancung pennak thawngṭha kan i hrawmmi ngaihthiam nun hi kan kawl ṭi hna lai, tangka kawl kan kawl hna lai. Perfect kan si lai, nan si lai lo. Asinain zakhat ah 70 80 cu kan phak ding a si. Kan i zuam hna lai. Ṭhutbun kan hmu kho lai lo, ṭhutbun kan hmu kho lai lo. Kawl a hau, tuaktan a hau. Pathian pekmi fimnak zong a caan ahcun hman a hau lai i inn a hau lai, tuar a hau lai. Jesuh nih kan ca fak tuk in a tuar bantukin sui chin ngan tuk min, min vialte lak min cung min, min cungnung bikmi a hmuh bantukin kan nih zong hi vancung pennak kan kawlnak hin thinlung a caan ah tuar hau ko lai. Thazaang tuar hau ko lai, kan thlarau tiang zawt caan um ko lai, kan mitthli zong tlak caan um ko lai. Tuzaan ah kan i hrawmmi thawngṭha bia hi kan miphun le Pathian dawtmi Khrihfabu caah zungzal caan thluachuahnak kan pekpiak ko seh.